يقول السائل: ما هي الكتب التي تنصح طالب العلم أن يبدأ بها أو أن يدرسها وأن يقرأها، خاصة في هذه البلدان، في بلدان الغرب، بحيث أن المسلم بعيد من المشايخ وطلاب العلم؟ فما هي الكتب التي تنصح بها؟ بارك الله فيكم. أنصح إخواني جميعا طلاب العلم، سواء كانوا في بلاد الإسلام أو بين البغضاء البعداء من الكفار، أن يقبلوا على تعلم الكتاب والسنة ما استطاعوا إلى ذلك سبيلا، فإن في ذلك الرفعة والخير والصلاح، وفي ذلك حفظ الدين وحفظ الشريعة والدعوة إليها والذب عنها. وأول ما ينبغي لطالب العلم سواء كان في بلاد الإسلام أو في غيرها من البلدان أن يبدأ بتعلم ما يسره الله عز وجل من القرآن، يحفظ شيئا من القرآن، وإن استطاع أن يحفظ القرآن كله فذاك، لأن القرآن كما يقال مفتاح العلوم، يقيم به الليل ويقرأه في حضره وفي سفره ويعلم أحكامه. فإن لم يتيسر له حفظ كل القرآن فليحفظ بعضه، وخصوصا بعض الصور التي يحتاجها للقراءة والتدبر. ثم كذلك لا بأس أن يحفظ بعض الآيات التي فيها الأحكام من الحلال والحرام. وأما من الكتب المصنفة فأنصح خصوصا كما تقول البعيدين عن المشايخ وعن العلماء أن يقرأوا ما تيسر لهم، أن يحفظوا مثلا 40 النووية، وإن كان عند بعضهم حافظية أكثر يحفظ كتاب عمدة الأحكام، لأن فيه كثير من أحكام الدين، أحكام الصلاة، أحكام الصيام، أحكام الحج، أحكام الحيض. وهكذا قبل ذلك يصحح عقيدته يقرأ في كتاب التوحيد وشروحه المختصرة، لا سيما شروح الشيخ محمد صالح العثيمين رحمه الله تعالى، هي شروح سلسة نافعة يفهمها المبتدئ كما يقال ولا يستغني عنها المنتهي. وكذلك يقرأ نحوها من الكتب مثل كتاب شيخنا يحيى حفظه الله المبادئ المفيدة في التوحيد والفقه والعقيدة. ثم كذلك يتعلم شيئا من باب الأسماء والصفات ومن باب الإيمان باليوم الآخر ومن باب الإيمان كذلك، مثل كتاب لمعة الاعتقاد، مع الحذر من زلة ابن قدام المقدسي في قوله لا كيف أو نؤمن به لفظا ونترك التعرض لمعناه. وكذلك يقرأ كتاب الواسطية المتن لشيخ الإسلام ويستفيد منه، وإن كان لديه حافظية أكثر وهمة أكثر يقرأ بعض الكتب التي فيها توجيه والتي فيها ماذا كما يقال مفاتيح للعلوم، سواء في المصطلح مثل البيقونية، مثل نخبة الفكر، كذلك في النحو مثل شروح ماذا المتممة والأجرومية قبل ذلك. وهكذا المهم يحرص الإنسان على ما ينفعه، يحرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجل. وما أشكل عليكم جعلوا عليه خطا أو حرروا فيه سؤالا ثم يرفع. الحمد لله عز وجل قد قرب الله البعيد، يستطيع أحدكم أن يرفع سماعته لشيخ من الشيوخ أو لعالم من العلماء يفتيه ويدله ويوجهه، الله المعين. الحمد لله. بارك الله فيكم فضيلة الشيخ. What are the books and the advice that you give the student of knowledge that he should begin with, that he should learn, especially those Muslims
those who are in the West, who are far away from the mashayikh and the scholars and the students of knowledge. And the Shaykh Hafidaullah, he answers and replies with, after praising Allah subhanahu wa ta'ala, seeking Allah's prayers and blessings upon his beloved messenger Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, he says that we advise our brothers and sisters in Islam, wherever they may be, either they are in the lands of the Muslims or in the lands of the kuffar and the non-believers. He says that they should submit their will to Allah subhanahu wa ta'ala, upholding the Quran and the Sunnah of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keeping them, safeguarding this deen and this legislation that Allah subhanahu wa ta'ala legislated for us, keeping it and defending it. The Muslim, he says, he should begin with the Quran, or with something from the Quran, of course, learning the basic necessities of the Quran, meaning Al-Fatiha and whatnot, that in which he can uphold his salah with. It was mentioned, and he says that the statement in which mentions that the Quran is the key for the sciences or for the knowledge. Quran is the key to all sciences and all knowledge. So the Shaykh Hafidaullah advised us with this. Individual wants to then remember some of the ayats pertaining to the legislations or the different ahkam, the different commandments in which Allah subhanahu wa ta'ala prescribed for us. Then you should read those books that are pertaining to the proper aqidah, different books that are explaining the tawheed and the monotheism of Allah subhanahu wa ta'ala, the different explanations of these books of tawheed by the Shaykh Muhammad bin Salih ibn Uthaymeen, may Allah have mercy upon him. And then going into different books like 40 hadiths of Imam al-Nawawi, or the book of Umdat al-Ahkam, or the chief of the legislation, for the lack of finding a better translation. Because he says that this book maybe has many of the ahkam and the commandments and the legislation in which Allah subhanahu wa ta'ala legislated for this ummah, so they could benefit from it. Also, he advised with the book of Al-Mabadi Al-Mufida, or the fundamentals in which, or the beginning stages in which are beneficial in Tawheed, Fiqh and Aqidah. The book of Shaykh Abdul Hameed, Hafidahullah. This little book that explains to us in a form of questions and answers the matters of Fiqh and Tawheed and Aqidah in a Q&A form. Also the book of Lum'at al-I'tiqad. Also the book of Al-Wasitiyah, or Shaykh al-Islam ibn Taymiyyah. Also he mentioned some of the books like Al-Bayquniyah. He mentioned some of the grammarian books, or the books in regards to the applied linguistics of the Arabic language, like Al-Ujrumiyah. And so he said that we should beseech in Allah subhanahu wa ta'ala and seek aid from Him, and we shouldn't give up, and we shouldn't feel sorry for ourselves. However, we should strive hard, and if there's a problem, then we could relay this problem or these questions back to the mashayikh and the scholars of Islam, and who can address to us these situations or these issues that we might have.